Sahat di ombas on di na marlas ni roha hita. Na parjolo sidohononku di hamu saluhutna amangboru nami Tobing. Gabe raja nami. Las roha nami amangboru. Uli dohot denggan huparrohahon hami dibahen hamuna ulaon ni ibebere nami on di partingkian on. Gabe raja. Hata ni na matua i do na dohonon nami tu hamu amangboru. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitaluan. Arimuna ma antong gabe, ai nunga tangkas hamu hubereng hami masipaolo-oloan. Emma tutu raja nami. Di ho borungku, di ho ibeberengku. Iya. Dison hami tulangmu marga Simanjuntak parsuratan. Tangkas do memang hutanda ho ito. Ito. Berengku adong do di Batam on nian bere, hutanda do i. Tangkas do hita masitandaan na jolo sian Muara Takus. Ate ito, alai i do haroa partingkian do mambahen i di angka na so dison berengki saluhutna. Alai dohononku tu ho ito. Las rohangku. Parpudi ma hata i muse. Bege hamu jo. Las rohangku ito di partingkian on. Sahat do pasu-pasu ni Debata tu ho. Tarida do i sian pahompu nami on manjalo pasu-pasu parbagason sian Debata. Halashon ma i di ho ito dohot di beberengku. Pasahat tu Debata hamauliateonmu. Holan i do poda ni tulang tu hamuna. Hata ni na matua i do dohononku tu hamuna. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman di siborok. Amanta Debata ma silehon tua, horas ma hamu antong pinompar ni berengku diparorot. Emma tutu. I ma sidohononku tu ibeberengku dohot tu berengku. Di ho pahompungku na dua. Tau do hamu bahasa Batak? Bahasa Batak ma huboto, so huboto marbahasa Indonesia da. Dengar ompung, ompung ngomong. Ya, Tuhan ompung. Ma annon na pasahathon i. Ya, bahasa Batak apa bahasa Indonesia? Ompung di sini ikut bergembira, las roha nami. Sude marlas ni roha pahompu. Di las ni roha nami on hupatudu hami do haroro nami. Na dohot hami marlas ni roha. Ingatlah, hanya satu pesan dari ompung. Itu dari gereja tadi, ya. Hanya itu aja diingat. Percayalah bahwasannya keluargamu nantinya akan diridhoi Tuhan. Hata ni Debata na mandok, ingot ma ahu manang na di dia pe ho, sahat ma pasu-pasungku tu ho. I do da. Hata ni na matua na mandok, hata ni angka situa-tua na mandok. Asa bintang ma na rumiris tumundal, asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop, maranak pe antong ho riris, marboru pe antong torop. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu hupasahat hami annon. Ulos on tu hamuna, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. I ma hata sian hami, tulang rorobot marga Simanjuntak. Dison hami jongjong na sia bona tulang. Torop so sadia pe uduran nami, amangboru, namboru, las ma roham manjalo. Molo hubereng nangkin molo pamana hupaihut-ihut ulaonta on memang tiur do. Tetap do ditompai Tuhan. Las ma roham. Sai anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhan ulaonta on. Mangkorhon angka na uli angka na denggan ma on tu joloan ni ari on. Dohononku ma songon dok situa-tua, bagas aek ni sumur, ganjang aek di bondar. Sai siganjang umur ma amangboruku dohot namboruku, huhut sitorop pinompar. Emma tutu. Songon i ma nang di pahompu. Na jumolo sidohononku, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. On ma sipangidoon nami sian hami ompungmu. Di na laho manjalanhon roda parsaripeonmuna, ingot tongtong parpadanan, parpadanan naung marpadan hamu di jolo ni Tuhan i. Ingot ma i tongtong, di na laho mangulahon siulaonmuna. Sapangkilalaan ma hamu, sapartinaonan, rap tu ginjang, rap tu dolok. Jadi, songon tangiang nami, pinta-pinta nami ma on tu Amanta Debata, tu ginjang marirang, tu toru panggonggonan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma sigomgoman. Emma tutu, raja nami. Dison songon parbue ni holong nami, diboan hami ulos na ganjang, sitorop rambu, pinta-pinta ma on tu Amanta Debata. Sai ganjang ma umurmuna, huhut sitorop pinompar. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga tutu sahat ulaonta di bagasan ari on, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan didongani Tuhan. Emma tutu. Boru, ison do anak ni tulangmuna pala kandung. I do husiphon nangkin, molo tung holan ahu pe na pangkatahon, hata ni nasida ma na huhatahon on. Sisada hata ma hami, sisada tamiang. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu berenami dohot borunami. Gokhon ma tutu sipaimaon, joujou sialusan. Di na ro gokhonmuna tu hami, horong ni tulangmuna, i ma marga Pasaribu. Jala sekaligus ma i di saluhutna goragora ni tulang na marhahamaranggi, hulahula na marhahamaranggi Pasaribu. Ison ma hami tutu di na mangadophon gokhon dohot joujoumuna i. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Di tingki on nga dapot be arina, dapot ma tingkina, marlas ni roha ma borungku dohot berengku di partingkian on. I ma marhite pahompunami naung manjalo pasupasu sian Tuhan i, marhite naposona i. Sai anggiat ma tutu pahompunami na dua on tu joloan, donganmu ma on saur matua, jala donganmu ma on sahat tu na mangiringiring pahompu. Mauliate ma di ho ito, dison ro do hami di gokhon dohot joujoumi. Jala diboto hami do berenami dohot borunami, na parsidohot ma tutu hamu di parpunguanta, i ma pomparan ni Raja Pasaribu di sektor 5, i ma Batam Center naung sapunggur. Jadi molo tung ahu pe na mangkatahon, i ma silas ni roha ni punguanta di partingkian on, molo tung berupa ulos dipasahat hami, i ma angka na hata i di tongatonga ni punguanta, las ma roha ni borungku dohot berengku. Jadi di ho pahompu na burju, on ma hami ompungmu marga Pasaribu. Di partingkian on, molo angka hata na uli, angka hata pasu, nga sahat be sian hami saluhutna, horong ni tulangmu, horong ni hulahula, horong ni ompungmu, tarlumobi ma sian hulahula Sitorus. Anggo sian hami ompungmu marga Pasaribu, cukup minta sama pahompu. Apa yang dikasih tahu satu hari ini, itu sia-sia ketika pahompu tidak melakukan. Holan i do sipasahatonnami, dison tutu ro ma hami tulangmuna marga Pasaribu. Songon dalannami, i ma na mangkalashon halalas ni roha. Ro ma hami tutu pasahathon, i ma ulos na ganjang sitorop rambut. Sai ganjang ma tutu umur ni pahompunami on tu joloan. Mandapot angka pasupasu ma tu joloan hamu pahompunami. Asa dohononnami ma tutu hata ni situatua, bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Debata ma silantua, horas ma hita diparorot. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma i tu topi ni tapian. Manang tu dia pe pahompunami on mangalangka, sai tusi ma dapotan panggabean. Emma tutu rajanami. Tinamba hau situla ma riangriang di taputapu. Asi ma tutu roha ni Tuhan, marhite ulaonta di partingkian on ulaon ni roha, saluhutna ma hita dapotan pasupasu. Sahat solu, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat be dipasahat hami i ma hata na uli, hata tangiang tu hamuna amangborunami. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Emma tutu raja. Andorang sipit hami gondangnami amangboru, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamuna rajanami, raja bolon. Tangkas do tutu di sangapmuna rajanami, disangkapi rohanami do naeng ro do hami manombanomba hamuna, marhitehon di parbue ni tangan asa marbungabunga tanganmuna rajanami. Alai adong do hata ni na matua na mandokkon, sai tu ginjang ninna porda, tu toru do dianggap parbarang. Sai tu ginjang do ninna roha, alai i ma jo sibagian ni barang. Molo tung pe holan tangan surjung hami rajanami mandapothon hamuna di naung pinasahatmuna annon di angka parbue ni holongmuna, adong do hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat pulun ia so sumpalia, ndang sundat uhum, ndang sundat sombaon hulahula, molo tung pe sibahenon na sadia. Antong uli las ma rohamuna rajanami, molo tung songon dia be dalannami manomba hamu. Mauliate ma, hupasahat hami ma. Mauliate ma amangboru.